Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los hais txog phaj nyaj npai maib nais tav, los yog tias phaj nyaj npai maib no yom. Ua li cas lawv hu tias phaj nyaj npai maib nais tav, phaj nyaj npai maib? Tus phaj nyaj no, tus kab mob no nws lub las xas nas, hu phas las xas nas, nws khwj ib yam li daim nplooj na, nws khwj ib yam li daim nplooj no ces lawv thiaj li hu hais tias phaj nyaj npai maib nais tav, phaj nyaj npai maib no na yom. Tus phaj nyaj no, tus kab mob no nws yog ib yam kab mob uas a xais nyob rau hauv peb tib neeg lub nrog cev, nws pem kas faj, nws ua tus kas faj nyob rau hauv peb lub nrog cev na. Tus no no ces nws yuav nyob li ntawm peb lub siab, peb lub siab, peb lub ntsws los mus rau peb cov roj ntsha na, nws yuav dam loos xi vit nyob rau hauv no na yom. Yog li ntawd no ces yog vim li cas nws ho los nyob rau hauv tau no na yom? Yog li ntawd nws thiaj li muaj voos cos xi vit xws li hauv toj no. Cov phaj nyaj npai maib nais tav no no ces nws caj hais tias peb tib neeg noj a has yam uas tsis siav, noj ntses, noj qwj, noj ub no, noj zaub no, noj cov tsis siav na yom, nkag mus rau hauv peb lub nrog cev, ces nws kaj cov phaj nyaj, cov phaj nyaj no cov qe na yom, nws los rau cov no na ces nws nyob nrog hauv cov qwj, tuam yam yam qwj no yom, ces ntses thiab yom, peb noj ces nkag mus no ces nyob rau hauv peb lub nrog cev ces nws nce tuaj mus rau peb lub siab lub ntsws na, nws nce tuaj mus rau peb lub plawv, peb lub siab lub ntsws, nce tuaj mus rau peb cov ntshav ces thaum no ces peb noj mus lawm ces peb yuav muaj kam qhav thaij tawm na yom, ces yog li ntawd peb mus tso tawm ces peb cov a com los yog peb cov quav no na peb tso ua dog ua dig ces cov qwj no ho rov qab los noj no na yom, ces nws thiaj tsis huv na. Ces cov qwj no thiaj los noj ces tsis huv ces cov qwj no thiaj, peb rov qab mus noj cov qwj no dua no ces qhov no lawv thiaj hu hais tias voos cos xi vit khoom phaj nyaj no na yom, khoom phaj nyaj npai maib no na. Yog li ntawd peb puas muaj vib thi dab tsi poob kas no na yom? Nyob rau hauv peb teb chaws no no ces phaj nyaj npai maib nais tav no ces nws yuav pas kov nyob nrog los yog nws tshwm sim nyob nrog mej laj pej xeem thuaj pais na, nyob rau cov tib neeg nyiam noj a has nab cwj na yom, xes ib yam tias ntses pob hais pob kib pob yam no, nej muab coj los ua noj tsis siav na, nej luaj kiag xwb ces ntsw ces noj pob los yog tias nej muab ua koj noj pob los yog tias nej muab ua dab tsi pas mas lawv ua tsis siav noj na. Yog li ntawd no ces yuav muaj vib thi hav xas cas nej yuav tsum noj kom cov siav siav na yom, nej yuav tsum muab hau kom siav siav nej mam li noj na, thiaj ua rau nej tsis mob na yom. Yog li ntawd txoj lus no kuv muab qhia los txog li no xwb, muaj dab tsi no los nej ho sau ntawv nug kuv tau na. Yog hais tias nej mloog mus lawm nej tsis nkag siab no los nej kuj sau ntawv mloog kuv tau na yom. Qhov no kuv muab hais tso tseg li no xwb, ua tsaug ntau ntau nej cov los mloog kuv na. Yog tias yam twg kuv hais mus tsis yog lawm no los cov nej paub no nej ho sau ntawv qhia rau kuv thiab. Ua tsaug ntau ntau nej cov los mloog kuv los koom kuv na yom. Peb mam li sib ntsib dua lwm txoj dua na, lwm txoj thiab peb mam sib ntsib dua. Ua tsaug ntau ntau.